Kaseke is not a dancer, is not a DJ, is not an MC, is not an artist. This Kathy, but he's here because he's a media personality. N'omwe omu bantu abaine following y'amaani. That's why she's here. Allan Management. Omu by'abayimbi naki Allan akaba ataine hakuzi tukaba nituza kuriya tugamba then ahakuba hati nka atariho manager wangye tariho manager wa Makusha tariho manager wa MC Rachel kwonka nawe ariho. So it's a Mbarara Celebrity Connect nituteekateeka kugira ngu nituza kuguma nitukikora every weekend. For start up naninshaba abantu akasente akaraabeho oba bakuha rukumi tukakora then for the next time and we refuse because per now we are launching it haza next time nituteekateeka ngu nikiza kutuha ekishushani ky'okushaba sente ezi turikwenda. Turi hamwe omuri ekyo? Ahakuba hati naakuteera nkakugira nti ahari ekahaya noonyihaho zingahi? Okanyeta emitwaro ataano because otwire nookorera emitwaro ataano nkankira ogye empangare. Eba eri aha murimo aha city bus tinkumanya nibabaasa kuba bakuhaire akakade kwonka eba eri full house and mostly abantu abu oboine omu baara batwire nibaijamu but here we are launching it so naninshaba akasente akarabeho byanguhi so tubigumire niiwe nakuzaraho? So eizooba erya nyenkyakare twine ekiivura aha nigwo muramwa gw'amaani. Mbwenu nk'oku muri aha, abari aha kipande ekyo na n'abataro nibaza kuba bari aha nibapafominga. Soda z'Ambara tizirikushushana n'eza Kampala. So ekyo ekivuru eki muriyo nimureeba enyima yaanyu aho, tukiteekateekire for start up. Then next time nitwija kuba nitushanga ngu ahakuba eky'amaani ahabwaki ningamba ekyo, buri omwe naaba excited kushanga ngu aha stage tihariho MC Rachel but MC Rachel is part of us kandi n'okukora naaza kukora naija kushaba n'okushashura naaza kushashura kwonka aha kipande tariho and is the ningira nkyete The topest female MC. Kwonka wagaruka kunuya akyazanga na Lyantonde takorwa kwonka wagaruka kunuya is the topest akaba na battlinga na n'omwishiki MC Precious yamubinga omu nyumba akamuroga So abaingi boona babaire niba expectinga kugira ngu nabaasa kuba ari aha kipande ekyo kwonka tariho. Kwonka tumwine aho omu press conference. Akasente noza kukakora oba rukumi oba rutaano noza kukora. We naza kukora ekyo ninkibahamiza mwena abari aha na n'abaine ba kasitoma banyu bakubuuza ngu mwineyo oha mwineyo oha omugire oti twine MC Rachel the mic chick. Dizi Shima ogu omwana akateera ekyeshongo ekya trendinze tukumariza lockdown. Shima Zima. Okay. Akateera ekyeshongo ekyabaire kyekutrendinga tukuza omu lock tukuruga omu lockdown. Casanova, ama it's called Casanova. Watambura. Casanova. It is Casanova, not Uganda. Yeah, Yeah, na n'ebindi. that's- So ogwo nawe abe nateekateeka kuba ngu nakuba ari ahiiya ekyo ekipande kwonka tariho. Jyana nawe nyine management y'amaani. Otherwise, gwena n'omweshongozi w'amaani nawe tariho. So twena abari aha turi ab'amaani kwonka baingi tituri aha kipande ekyo. Kwonka ninshaba nyenkyakare twena turi aha performance. Kandi buri omwe oine obwire burikumara. Taamu ni free. Tuza kukora drive. Kutandika n'omukasheeshe mpaka shaaha ibiri. Tables n'emitwaro etaano. Then oyegurire ebyokunywa. But waaba oine abantu baawe orikumanya ngu bari willing kwija kunywa na n'emitwaro etaano we can cancel it they come and buy drinks. So mutakyereza obwire bwingi munonga kugira ngu mukyemereho. If you have your team kandi nomanya ngu n'abanywi ninga ni ba supporters nibabaasa kusapotinga drinks ninga ki ninga shi obuheereza bwa hoteeri egi. Abeshongozi oine oha n'oha tugambire. Abeshongozi I have Western Uganda all artists ababebembiire twine Rasta Charles, MC Mokshe ogwe n'omweshongozi kandi MC tinkumanya nagwa hi henyini. Twine Nikiri Kembo, twine Rasta Dog, ah, eh. Rasta Doga oba Dogo? Rasta Dog. Doga. Kare. Na n'abandi munonga. Twine abandi bingi munonga. Twine Zima, The Bales, White Hair. White Hair nawe nakwanga. Twine na n'ogwo omwana. Bakweta eiziina ryawe? Gladys. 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 Nibyo ebyo Gladys. N'omweshongozi. Ori omweshongozi? No, she's a TV presenter. You are a TV presenter. A TV. Niwe ori ou nkureba hariya? Hariya kanotukura aha kanoiragura. Iwe nanko gozo. Okay. Kizigo. So nawe nakubaro. Twine Savage. Akamera niwe arabe nagikwata. Nkore media. Nibiza kuba biri online. So mugambire abakwasa kuba batahikira ngu tukuba turi online ahari Nkore Media TV, tukuba turi online ahari platforms nyingi. Na nabagambe ngu kiri nk'okwigura kwonka it is not grand opening. We are launching this Mbarara ninga shi Western Celebrity Connect. Then after nituza kuba nk'oku turi aha turagaruka tweyete tukore grand opening. So yeta abantu. Abantu mwena mwize. Okay. MC Mokshe baniyo watwigurira omukoro yeta Abantu abantu. boona bize. Imukwemera. Ah, nimbeta abantu mwena mwize. Twanshaba ngo imukwemera. Mwize muhagire abeshongozi banyu. Twanshaba ngo Mwize imukwemera. mwehagire ice breakers. Mwize muhagire Rasta Charles, MC Mokshe, mwize muhagire Rasta Dog. Mwize muhagire Nikiri abeshongozi ni bingi okutahamu ni busha. Mbwenu hati mwamutizire tukureba mwakora kubi omwanya guri guri aha Reka haya. Rwekona, bagwita kahaya waruga ege bare yagwire ege yagwire the posh and the posh. So Okay, MC Reka Rachel, ya. webare MC Mokshe, MC Rachel niwe yeta abantu. Mwize bingi. Omurujungu muganda. Kono kokwenda. Iwe ori omuki. People knows all languages. Bantu mwe they call me Rachel MC, the microphone chick. Nyenchakare turi aha. So you people you come through, come and support us, support your artists, support your MCs, your DJs. Ekintu kihango munonga kirikuba kiri massive nyenchakare. Okutahamu n'obusha otagira ngu tindakugambira. Thank you. Alan Management yeta abantu tugyende. Ah, Gladys. 8TV niwe yeta abantu. Yeah, hello everyone, this is your girl Glory Heather, and yes, we are inviting you to this new hotel. It is called Ekaya Crescent Hotel, found in Red Corner. So if you are around, come through. It is free entrance. Just come and have fun with us. Please don't miss. Shika nosingana na MC Rachel ga. Zungu. Ah. Zima. Abakakoba roundabout. Ayiri ayisi Kibanda nama Birungi. nama. Bona Rachel. Hey guys, it's Mzima, your girl into Yankole. Guys, come support us. Come support Western Uganda, Western music by MC Wena ba Western. Abeshongozi ba dancers, Mokshe, Rasta Jazz, MC what? Mamweto. Ashizamu. Shukrani. Munani gamba. Na MC wa Uganda ro MC Mokshe tindi wa Western. Bashiza. Jesus Christ. Egerevu ukagirekera Okay. aba abandi ba MC. Azazamfura. Takagire hare. Takagire. Reka tugaruke. Katugaruke. MC Let's wa come back. Uganda MC Mokshe ndo. Let's come back. DM Swaga promoter. Ukagirekera ba MC Rachel. Hotel ibyo bagira abashongozi ba Western. Ekintu nikiza kuba kiri eky'amaani kandi nikiri nindeeba yagura ekyoma era nteekateeka kukireebaho nyenkyakare. Yeah. God bless. Okay. Takagire hare. Nyenda kubanza namanya kwakuba you know nomanya abingi mwatwegitaho eriizooba. But you have been in this for all this week. So kakuba haine eki otakyenga, you can ask us. Twine omukuru Baizini. Ogwo omushaaha yamara nk'omwezi omuri eki ekintu nakipuraninga. Na n'egyo artwork erugire omu maani ge. N'amaani gaawe ninga n'aga Savage? Coz the first person to send it to me was Savage. It was through So you are working together as a team. Nkore media. from from Savage Beazini Nkore Media. Thank you very much for good work. So kwakwa oine oine eki arikwenda kukyenga yeah. DJs so far we talked to Iceman DJ. He is likely to be here. He is likely but we didn't complete. Abandi we shall talk to them. Hariyo ekindi? Haro, agandi ya bakweto. Una mwana mumanya? Esther Dora. Esther Dora. Nakujuzwiriza. You're Esther Dora. Ekindi yakasoda obukwasiza amara. Bariyo Mbeera niyo egyo, embeera niyo egyo. We are going, we are going to eat. Bariyo mbateeka emmere. Mbeera y'ekikomando yakulemeramu. Ahabw'enshonga y'obwire twine n'emirimo endiijo tulina kuza mukoko. Hati mbuuze tomorrow at what time are we coming? Tomorrow. We are starting at 4 till next day. Tuza kutandika straight to. Actually ebyoma nibikutandika kugamba shanka mwembi tomorrow. Then performance, I'm like performance. Abantu ahi bakukwatira vibe n'okutandikira. Au naweka Aye ebyokutweta stage tuzoshayibiri guy. Chikumana Rachel takaza. Guna kuperforminga shayo mwenyini. Nikora, nikora very early because I have to go to Uganda tomorrow. Have to go to Imanda tomorrow. Guy guy room. You will want to do it. Ibi Yani byo ukaga so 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 so. Akabimanyi. Bishop, eh, nanakuga nanakugambira nevi but Love DJ. I'm going to work with her. N'ekindi akasho. So church, kase ninde yatandika kukora emirimo. Tayari yari yawe. Agandi musigazi. Wezamba kweto. MC Mokse. Mashweko. Mashweko. Pane muhima. Mashweko kani? De muhima. Omuhima no? Renguri ya chat. Kandi iwe. Niwe omuri oriya. Kasika nosa mashweko nuwoko. Uzire enkofira. Nori wo kufire mashweko. But you are the one. Okay. Nice to meet you. Tuye ninfollow ninkufollowinga YouTube nkore media ndebe muzaneo. But one day kwa stage wa performinga jigonko wache warugamba. So nchinje wano performinga. Yezu so bwire bucetwe kugira ngo abantu bagume bakwine mwiru. Twe nako turya turi basera. Bacenda. Abamwe n'abeshubuza abandi ba MC. So waranagamba ekintu takankwata mukumu nakujerega. Nimba nakwabura hatariho bantu bariya bakutureba. Aja kuba kuba baruhu kiba kibi. Akwati nkanye nyowe abantu batuye nibampabura ndigaruzu ndigaruzu. So ati akambira okutera embogo byanta. Akireba. Ati nganaza kugira nti we have all come here nyata we have all came here so abantu bukaba batabona. But otherwise we buy new maybe. Nagani weza musije. Lyawo. Esisho cheka lya kwanke lya kaso w'entambi za stove. Ndya barasa. Mbakwetu aweza. Era lya katale. N'okuteera pic for me orikuranga nyowe. Obahere osindike music yawe ogisindikire chapu chapu. Chapu chapu nagimanya agiine. N'okuteera nyowe n'ecupa egi n'okugira kirimu soda. Namu chapu chapu olaba. Saaha mukaaga ninza kuba nintandika drive. Enamba yangye ni 070 2 6 Gundi take us. 23 23. Soka twogere ku kya music chapu chapu. Ono omwana olina music wa chapu chapu? Tomulina. Ogenda kukuba ki? Ono Why omwana am I oli reading my muyimbi? number? First come Ono on. omwana tolina Why music. am I reading my number? Abamu twine Everyone data guy. agikwate munteereho mumbuuze nkyakare eshaaha itaano Bob Chap Chap orahi? Zana aka flash kaawe oze aha motoka y'ebyoma bateeke music yaawe omu laptop. Gamba tutuuke kweyo level. Mutego ndikusindikira ku WhatsApp nga document. Siine document. Kimanye ndi nzekka. Bambi n'ekindi chapu chapu abaana nibijana na na n'obusimu music yaabo eri aha busimu. Eh, bize Atiine nabwo. na USB Ah, ah, USB akaba kupureyinga 2G. music yange. USB Era 2G. giya. Wakireeba? Funa akafurashi k'omutwaro oteho ka music kaawe. Nimpamya mwena abari aha abeshongozi kinu wakoze ekyeshongo kiri ahansi y'emitwaro ikwe tokunya nka emitwaro 15 nobura boda y'enkumi ibiri kuronda chapu chapu ahari okata music yawe. Music yawe nimbaasa Chapu kugiteera. kikubaza niwe nozenga. First come on. Nimbaasa kuteera music yawe ndikuranga ekahaya kwonka oragihure etariiza ahari ekahaya nakuta agiku kwonka naguma namuha music yawe omuntu. So you get that time. Edakika ibiri kureeta music aha motoka amuhiya amwine katete okafuna akaboda okakureetaho okateekaho music aha laptop. Chapu chapu omuntu yakusanze nosooka omubuuza what is your name? Kanta kwijuka guy. Asa nawe wasanga gwantiire. Singa kakuteera empi. Kwonka nkahati oku naarya chapati yangye. Konka chapu chapu that thing of okukora drive mukateera ebyeshongoro by'omu central. Guy nimukutureetera twayanga music w'omu central. Nimba ntiine music yanyu. Muka ebintu ebyo niiwe. By the way, nagamba Noranga nk'ekyo abantu timukabichenga. b'omu Western nokureinga. Do you know why? Eh? Na n'okugiteeka omu muyimbara. So iwe kutravelinga 2000 kundetera music yawe noraba tikikubaasa. Iwe nibakwihaye. Tukuje tukuje But I have a phone. Do you think everyone aba aine airtime? In beeping, Right now, you beeping know, okozesa Airtel. Okozesa Airtel, I will pick. I will call you. Na wifi yanyu narebereho password. Na wifi yanyu narebereho password. Why play music wa send music? And the Baza kukambanza ndeeba account oba ninfunaho password. And like us Ugandans, we are good at supporting supporting the music wa Nigeria more than ours. Kandi abantu bomu mwine ekintu kibakweta mparanira ako kucura bo kuchapu chapu takusinyita nazima ni watu mwana. Ati you know, ati nkazima noyanguha bakukiza. You think Onotire ekyeshongoro you know, kimwe people hate me. Me people hate me. May I have an MC who hates me because aine birthday waye weyeta kumukunda. Ati you are only one song. People hate Wafune baheta. bro. Ah, I use Airtel. 0702 66 23 23 again. Amazina neyeta Azide no. Mobile money. Nyine nandanga muntu. So kugira ngo uze kutemba boda eh, nibasa kuteeka WhatsApp dino teeka eza data eziwa n'okutemba mu boda. Isi. Kyokumanyisa toine endangano. Ne wala. That is my mom. Ashiwe Dubai n'okugenda. I've been Dubai. Ah, tokuba kuri tokuba mbogo mu bantu. Kage utaka utakashikora. Ejambo tujirugeho. Tujirugeho you have been in I've Dubai. ever been Dubai. You have ever been in Dubai. You get it. Kaitweke. Ejambo zejo watandika kandi tugende. N'amahanga mingi agiye traveling. Kabije bati password. Weshayi. Nyonka Ghana za karanga. Wazahi Karanga. Abroad. hariyo sirimu. Ah. You're not safe. Ati you know Ghana. Like me right now nyechimbasagamba eh? You people you aba artists mwena mwena abaruhuna n'abatari ba artists guys, let me tell you this, twine kwesupportinga. You know what is going on, twine kwesupportinga good thing tukahikira level yokushanga twine. One of the first thing why I hate Western Ugandan music industry is one. Ninchigamba twena tuya. Papa Pate was coming in Mbarara. Bakashoza akaburu bagira ngu press conference. Nkaza kuhika nkashanga ekisaayi kyona kiijwire. It was a press conference of Purple Party ey'ebiro bishatu by'okwamwenda. Nkashanga ekisaayi kiijwire. But we said this is a press conference. Some of them we gave them deposit. Kwonka tibariho aha. Such as is not here. Mm, MC Shukran is not here. Abo n'abantu abu ndikugamba abu naahaire sente, abu twahaire sente z'okukora ahari egi event. Yeah. Kwonka tibariho. But on Purple Party bakatufavoringa these. Batari nafurahi. Iwe kandi okazayo? Ozere, Alan okazayo? Eh, okori. Eh? Nyowe timunandeebire mu conference yanyu. Nkizaho nyize kwakira just nkanyize kwakira ki? Tiwe watire tusimbude. Eh. So kuna nyize kubyakiraho. Douglas kuna ndi omu mazo ya yantera yanja ngu tugende bakore this video. Sina budde bwa kwegayirira. That's why tindagiye na mu press conference yeye. Why? He is here. Paka ebiro 29 nari ga show yange yatizire. I will stand up and play this video and be like, I've worked with these people. Kwonka tibiija. Ebiro 29 by'okwikiriza. Eyene kuba yahwire. So me this video nza giplayinga stage ku ariba atariho nawe nakimanya. I will play this video. Abarebire Mukiga TV online my gundi my clips ebi nabaire ningamba aha beshongozi. Nyowe tihaine ou Eh. So me nkakora clip egyo nagamba na n'abeshongozi abu nkoze nabo I worked with Eddy Kenzo, Big Talent, yanyaga ebi yanyagira, I worked with David Lutalo kumara emyaka eshatu, nothing I gained na the hairs band of David Lutalo. So that's why I decided to come. Kandi nimbagamba on media. Nibafuna clips ezo kwonka tihaine eki barikubaasa kunkora. So nikyo kimwe eki naaningambira abaana, turekyere aho kuzaraho. Gai namba mwe turekyere ebintu by'okuzara. Zamba kweto. Spy, dancer, ice breaker. Ese ko tariho aha kipande? Hariho? Abamwe barengiire Barengiire nk'oku. I think it is high time we, we stop talking about that because tukakiyaho ekyo ekyokugira ngu Ah, initially okutandika eki ekiteekateeko nkakitandika kare naija naagambiraho Beazin na Moxe hamwe abaana abu ntwire ninkorengana nabo however much I'm not old in music industry me I'm in political industry I know. in politics so mwene ebintu bya mobilization I'm good one of the good mobilizers Konka on, on the, on, in, on, in the lineage of politics political side konka na politics ziri nazo tizashanana n'ebyivuuro Yeah, true. nusonga lwaki Bebe Cool kati ya mobilizingira sevo eh nora na ba Ronald Mayinja bona tuzate twashaka mu besero tekosa music because niyo ine ki following niyo ine following konka ekinaga kanareba abantu batwire nibatukozesa ekintu ekitakuowninga ekitakubenefitinga kuba kugira hoteli nk'ezi ezindi empango zoona zitagetinga Bebe Cool na bafufa Mike iwe ori aha ground talent zawe ziguma nizigira ki MC bareta kats mbere muri ebintu bya muhozo babe bareta kats hariho obu nayenda omu kusena muntu wakumuzinda hariho omu vision yago baka kureta MC kureta kats omuri Mbara nihizere Toyota na MK okiha kats Kampala Eyaha okasiga nk'aba baana ba Wakayima banu ba Hana n'aba ba MC Rachel na ba Gaza na ba Bobs Na ba Shukurani. Twinemu ekizibu kimwe, abantu abaine esente nibakozesa aba Kampala. Haija ekiivuuro nk'ekimiliyoni igana, bakuha 20,000 oyeshama, okikana hariya, waruga aha siteegi bakubingaho ngu eh, ba- ba- eh, iriyo nayandi eyingidemu, muveeko Bebe Cool aine MC eh. Oshanga ngu iwe omazire emyaka ikumi ori aha ground n'omu drive, aha shaaha ei abantu kureeba kuwakinga, Iwe norugaho bakubinga na security kusindika hatahamu MC Kats ahabwokuba Bebe Cool yataha nkahi aha stage na camera zona bazibihaho nibaba batakukwenda ngu nomukasheshe waraba tibariyo nibakukoma nomukasheshe waraba ekiibo kiri kiri nibagira ki nibakukoma nyowe ndebire ogu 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 maama waitu ogu aine business ya hotel niwe omuntu obandize kumpa chance kwikiriza ngu akose abaana abari nkahi aha ground kandi waaba nangya ngu ekintu tuki owninga we venture kandi naaza kutusapotinga yoona concert ei orikubaasa kureeta erikubaasa kukupromotinga okarugayo hotel eriho turiyo nituza kugira n'ebyoma turiyo nituza kureeta na stage hariyo nakwombeka stage byona mbwenu tukagira na za tents n'entebe byona nitwenda kubyegyera then itwe tukamubenefitingamu nawe akatugira ki? Akatubenefitingamu. Of course waaba nookorera functions aha venue, eiziina rya venue niriba nirigira ki? Nirigyenda. Kandi na naiwe oba noogira ki? Na naiwe oba noogyenda. Ahabw'okuba nyowe, noobaasa kuba mutakukira kundeeba omu bagaiga abo kuhapeninga, nyowe bikantama. Kushanga nooza ahantu baakukoma. Emitwaro ebiri n'aha polisi atakaijayo. Brian omuchome. Kine Brian omuchome yangira ati hati naatamu abagiga boona. Ati ntaha ndigye ninteera ebyoma tibankoma tihaine n'owaakwija. Abo abagiga abandi naakukunda. Waaba kwa drive zeeye. Kwonka yaagira show y'amaani yakareeta Bebe Cool. Naayenda iwe okore okome eshaaha ina z'orwakataano. Then eshaaha orwamukaaga tiimu ya Kampala egire ki? Nikyo naabaire ninfa na Toyota ey'okoroho ndikurwana na Toyota Lake View. Ndikumanya ngu Toyota tokabaasa kureka abaana abari aha ground ngu iwe oze kutureetera aba Kampala Muhoozi yaaba naija. Itwe n'omu politics tubire tubiinemu n'oreebuuza n'omu kusee. Tibiri na tibiri na na n'omu politics biriyo. Muhoozi yaaba naija imwe mukore nanka egi mobilization yoona tizirahika orwakataano shaaha ikumi mutaahe mubyame. Then aba Kampala bagire ki? Batekinge over. Nikyo kizibu eki twine. Omugiga nomukorera ebaara ye etandika eba ey'amaani, akika ashwezeza amaani kureeta Bebe Cool na Fifa Mica, akugira ati nanye ndokore drive, shaaha 11 opakinge emotoka wenda otaahe. Wenda nowakuba otaho tikiine ki? Tikiine enshonga ahabw'okuba Kats naaza kuragara aha stage hamwe na Kacece kandi nawe Kacece ogambeho kakye oyakiire Kats na Gagarasi iwe ogambeho kakye niiwe ku oraheza oragare then hatahemu Kacece. Ebi ebintu Tureebe nabyo byatutamu abaana mwe kambagambire. Baaba baine show like view nibakusindikira poster ngu ogire ki? Ogitambuze. Otaraba nk'ekyapa ekyaragiire ahantu kuzayo kwonka iwe otakwenda kugira ki? Kuhikayo. So tusharamu tugira ngu eki ekintu eki twatandika kiine future tikikukoma hati. Kuturaruga omuri eki niinyenda ngu oku mwija tugaruke tushutame tureebe next Friday nitukora ki. Onyine twaza kwiha hi abaratupromotinge. Ninga twaza kugira bata coordination ebyokwepinura okareba naza kuna nkabona nkabagita ba MC shukurani ogwo aroho nyowe tinkayetuma nka nyine capacity yokubaasa kukweta mokuse mushu omukuzi tokukora omurimo nanye MC otakubaasa kukikora kwonka ahabwenki naresire bana ahabwenki bagitamu iwe nyowe nkaba nimbaasa kukikora wowe na MC ogume otakubaasa kugira chapuchapu akateera drive nanye ekyo arikuza aha stage abamwe nibakora ebyo abamwe nibakora ebyo ogu naza omu drive kugira ngu twete abantu baije babahagire. Nimwe mwenyini bugire bareebe ebishobora ki byanyu nimwe ba ice breakers waaba nozaana naiwe bakukunde mbwenu hati nkoku yagamba Beazi nti nanye nyine bonfiridi nyowe ndiyo ni mobilizinga tents aba Muhoozi ndiyo ni mobilizinga kugura tables nimba confirminga tiimu ya Muhoozi abaana bari omwa Muhoozi ndiyo nindeeba aba River Rwizi Marathon nabo bangira ngu nibaza kugura tables ibiri. Haine ondiijo munywani wangye nawe yaareeba naagura tebo. Hati nyowe so far naashikize tebo mushanju. I know they will come. Yes, omuntu yaaba ari munywani waawe, tebo y'emitwaro etaano, twateekaho emitwaro etaano. Actually n'obu baakuba babiri nibagigura, kare reka babe bataano, tibo bataano, iwe bareete bataano bakwate tebo yaabo eriho entebe itaano. You have one table already booked. So. Kandi na n'abeshongozi abu barikwenda kupafominga nitukora itwe abantu abu abarikuhagira tuba nitwenda mwete abahagizi banyu nabo abarunda aha sitama babe bari organized twagira ngu tiimu mazima mwimuke nikyo tubagambiire buri omwe buri mweshongozi orikuza kupafominga areete abantu Batano. Tiimu zima. Oba ni mazima Mazima. So ekyo nikyo naringyezaho kubashaba kugira ngu buri omwe nawe amanyise abahagizi be yatuyambire abahagizi be nabo baije kugira ki Anyone nabaasa kureeta fans. Nije bakagira ati aba n'abangye But tibayese excuse me, bayese evesi yangye eya abafans eya if concerns omufana bari aha drive DJ Moto. Ebyeshongoro nk'oku turi aha ya Western Nohika aha drive bakuteera ebyeshongoro bya Fik Fameica kandi bakuba Reeba orakurire drive. They have to play our music. Us we be here. They have to play our music. Because niwe fan wangye na omwe ari nkaho nakuhurira drive takumbura. Takuhurira kyeshongoro kyangye. Obwo nakugira ninyenda omuntu omuntu agyenda nawe omu drive naye namonitoringa ebyeshongoro bya bya I think manager can do it. Manager Alan. Bob Needs a kongo leader. nisha nakimanya Namanya ekyokukora. Bob arabizi. Bob tomanyi kyakukoraho. Namanya ekyokukora. So Ntabwo Ekyakandi which hotel is which restaurant eri kuba service kufuna lunch there? Convenient etakurenza 50. Omuntu ozimuwa nagenda nalya. Rehearsals abamu abandi nibenda Enamba yangye enamba yangye. 07 Mba nshome MTN Zona kuba harimu abagiga nkaba Yeah, man. 0700 MC Mokshe. Wabichenga. Wabichenga. Oba tokabichengire. Ankole Media, DM Saga promoter number one. Aje. Tokabichengire na hati. Nikumanyisa ngu nigencha kare olwakataano. Bw'otakabichenje. 070 WhatsApp number. 0700 Sinzire. 33 Aizana za Angova MC 05 Rachel. Mureebe. Mumurebe gye. 0700 33 05 38 MTN 07 0772 97 65 65 then 26. Yo, what's up, everybody? Make sure you come through tomorrow, yeah? You know the drill. Friday, we having so many artists. Rasta Chaz, MC Mokshe, Sajja wange. Shukran, MC, MC Bob. Who else? Nikki Likim. Man, All people, Western the lineup is so huge, so please come through, support us. We got you. Every Western Uganda icon. Yeah, man. Beazin. Yes. Mbare namba. Mbare namba yabo. Icebreakers. MC Mokshe. 20. Rasta Dog, we got. I know, I know, I know. Nseko. Hariya Anti aho kurara kugambye turakureka. Ankole Media Good, bagiyita you- jjajja people- abakadde bagitunula ng'abagiriddeko aji Stop acting. You Okay, people it is okay, it is okay. Mungu there is in Someone is new. Nakuteekateeka. She knows that.